Le dernier livre, nufa belli tameṭṭut taqbaylit, neqqar-d, bon, llan kra kinin ur tesɛi ara amkan-is, ad ttḥeṛṛiment, non. Llan imekwan ar ass-a deg tmurt n Leqbayel, tesɛam dagi nnig-agi taddart imi teqqarem Ḥura. Ḥura. Tella taddart Ḥura dagi. Ḥura, c'est un prénom féminin. D isem n tmeṭṭut. Oui. Faut chercher anta-tt. Ad truḥeḍ ar Mduḥa. Mduḥa, la cité universitaire. C'est la déformation n yemma Duḥa. Ad truḥeḍ ar lǧiha-inna n Bgayet. Bon, yemma Guraya atan iban. Nufa diɣen imeḍqan, yemma Tadrart, yemma Susi, yemma Ǧewwa. Alors, la déformation nniḍen, ma ad truḥeḍ ɣer lebḥer, Makuda, c'est quoi ? C'est la déformation n yemma Kuda. Ad truḥeḍ ar Lezzayer, Tizi n At Ɛica. Ɛica d tameṭṭut. Tizi n At Ɛica. Amek akkagi akk lqum icudd ar tmeṭṭut? Donc, il y a des raisons. Tura ma tebɣam, anadi-agi mazal-t d aleqqaq, mais nufa belli tilawin non seulement sɛant amkan-nsent, mais nettak-asent ismawen imeḍqan kamel. Donc, elle avait sa place. Tura reste à l'avenir, bon, on connaît sur le plan de l'héritage, on est passé, neẓra belli tettuḥeṛṛam ara d lekdeb, nessefhem-d ayɣer. Wigi i k-yeqqaren, tura ad d-uɣaleɣ ad d-awiɣ yiwet n teqsiṭ, ur cfiɣ ara ma wwiɣ-tt-id neɣ ala. Asmi d-yewweḍ ar Tmizar, Sidi Menṣur. Ar tura yeqqel-aɣ alammi, tettwalim ma ak-beddlen même ismawen. En fait, ma ad d-tiniḍ Timizar, ilaq ad d-tiniḍ Timizar n At Jennad. Mačči n Sidi Menṣur. Sidi Menṣur asmi d-yewweḍ, yufa-d At Jennad. Yufa-d Timizar, yufa-d At Jennad. Amek yuɣal akkenni? C'est la vénération et c'est l'esprit, ma ak-beddlen la pensée-inek. Alors, amedya. Tella diɣen yiwet n taddart dinna, nnig kan At Jennad, wid i tt-issen, qqaren-as Mira. Mira d tameṭṭut. Yufa-tt-id Sidi Menṣur asmi d-yewweḍ 15e, 16e siècle. Tameṭṭut d acu tesɛedday leɛnaya. Donc tesɛa awal-is seg taddart, yernu nufa-tt-id akkagi, heddren-d ɣef aṭas tlawin, ma tesɛeddi tmeṭṭut leɛnaya, c'était reconnu par le droit coutumier, hein. Wigi k-yeqqaren tameṭṭut n Leqbayel, yufa-d Mira-agi, tesɛedday awal-is, tesɛedday leɛnaya. Yella yiwen, nezmer ad d-nini akka d lwali Llah, ẓriɣ ma teqqarem akkagi, bon. Qqaren-as Mulit, Mulit, c'est un ancien prénom. Asmi d-yewweḍ Sidi Menṣur-agi, d Leqbayel n At Jennad i s-yefkan leɛnaya. Comme yezmer ad yesɣer, nutni kra n win yezmren ad yesɣer lɛilm, awi-d ukan. Ur s-qqaren ara ma s taɛrabt ad tesseɣreḍ neɣ s tmaziɣt, non. D lɛilm, netta yeɣra taɛrabt, i ad tesseɣreḍ, i ad tlemdeḍ. Donc, asmi d-yewweḍ, iruḥ Mulit-agi, il se plaignait de Mira. Amek d tameṭṭut, yettɛedday wawal-is zdat-i, nekkini, lḥaṣun, yeǧǧa-t almi ifuk. Yenna-as Sidi Menṣur-agi, yenna-as, d acu i d lproblème-inek? Acu i k-texdem? Yenna-as, nekk ulac acu i texdem, mais nekkini d argaz, ilaq ad ɛeddiɣ uqbel-is. Awal-iw ad iɛeddi uqbel awal n tmeṭṭut-agi. Yenna-as, d aya, yenna-as, d aya. Yenna-as, ihi, ay abuhal, ruḥ aɣ-itt terreḍ s axxam. Walam tura leɛqel, mi ara k-beddlen ttexmam. Axaṭer netta Sidi Menṣur-agi anda i d-iruḥ, tilawin meṭṭlent-tent d timuddirin. Oui. En Arabie, ilaq ad teẓrem asmi Kahina tuɣal d tagellidt, d tiyiḍ, tilawin dinna meṭṭlent-tent d timuddirin. Ur tt-neqqen ara même pas ad tt-meḍlen d tamuddirt meskint. Donc, ha-tt-a lɛeqliya-nni mi ara d-taweḍ, llant aṭas lɛeqliyat. Ama tameṭṭut n Leqbayel, jamais tettwaḥrem, jamais kksen-as awal. Tettak-d ṛṛay-is même, ur tḥedder ara deg tejmaɛt, mais tikwal mi ara tamsalt-nni meqqret ur zmiren ara ad tt-frun, ad s-inin ad d-nuɣal azekka. Mais en fait, la veille ad yekcem s axxam, tameṭṭut-nni ad s-tini, amek i tefram tamsalt-nni? Ad s-inin mazal, eh ben, ad s-yanef ad d-tefk ṛṛay-is. Xaṭer ttamnen s yiwet lḥaǧa diɣen, amnar n wexxam, nekkni nɛad d amnar kan. Non. Amnar, en fait, c'est la séparation de couple-nni i wen-d-nniɣ zgelli, argaz d tmeṭṭut, ma ad xelqen lwacul. Donc, ttekkin deg lwacul-nni. Amek ara ferqen les pouvoirs-nni-nsen? Ma d amnar-nni i ten-iferqen. Deg umnar ar daxel d tameṭṭut, deg umnar ar berra d argaz. Donc, elle avait son pouvoir, attention. Tameṭṭut ma tebɣa ad k-tezleg dderya-k, ad tt-id-rebbi n'importe comment, ad texṣer. Mačči d argaz i yettrebbin, d tameṭṭut i yettrebbin kter. Tameṭṭut i yettaṭṭafen aṭas deg leɛwayed-nneɣ, d nettat i t-yeṭṭfen aṭas, xir-nneɣ. Donc, tout ça est venu de la séparation des missions et des pouvoirs. Et amnar-agi, Bourdieu, il a compris. Yura-d fell-as. Pour dire, c'est très, très important. Donc, kan nebda ken, xaṭer lqayet, lqayet tmusni n Leqbayel, d tamusni-nsen, akken i tt-ttwalin imir, mais nufa belli aṭas n ṣṣwab i yellan daxel-nni. Voilà. Ma twaliḍ, donc, nniɣ-d tameṭṭut, ḥadret ad tt-iɛeddem ur tesɛedday ara leɛnaya, tesɛedday-itt. Y compris, mi ara tennejmaɛ tejmaɛt, tajmaɛt-nni n yergazen, ma yella urgaz-is iɣab neɣ yemmut, donc nettat tesɛa lwacul-nni sous sa responsabilité, tezmer ad tesɛeddi leɛnaya zdat tejmaɛt, yernu ad tɛeddi leɛnaya-s. Donc, il faut faire attention, quoi. Voilà. Tanemmirt, ad nkemmel kra n yisteqsiyen da.